Maro mu terinkano hakumbeni ga Murabitun terinkana o taxadanga lellen do xeeri, lellen xibarun faku, o ni joppa taxadanga xibaru loraqe. O jamane ke immanke Mohamed Wul Abdelaziz hid bangandi nanti salle ngana dangi mage terende deber jamane ke noxo, i onar fatan fansu ikin haya ken kamma. Ken dangiyen falle jamane ke misir xoren imam Daru Salle yo a di xutubande bari na bangandi silamini ngan xawɲana alhala be a do jikkuni onar fatan fansu ikin haya ken kamma. Ken dange falle o jamane ke salle ke a do manxanŋu beni ga tengen kat sugandindu i ga gomu a ga alhala be moger fatan fansu ikin haya jamane lomunga alhala be a do i do moxsorondu be gami. Maro mo hakumbeni ga Murabitun terinkana o taxadanga lellen do xeeri lenka xibarun fofana o jamane ke immanke Mohamed Wul Abdelaziz yo i bangandi nanti, wa salle ngana dangi mage terende deberi jamane ke noxo gelli katti mara dantanto. Yo kensu a ga tengen katta gelli ferani beni i ga tengen katta jamane ke immanke a ga telli yaxe sexu jamane lomunga moxo be xota be gi kamma a do alhalani beni ga da batte ke do harbisa i na tu. Yo arsi una hasi manukunga nanti harbisa o jamane ke i do manxanŋume a ga tengen katta sugandindu beni garno jamane ke, yo jamane ke immanke nga terende deberni gelli jamane ke noxo. Ken dangiyen falle o jamane ke misir xore ke imame i ga xelli Ahmedu Wul Lumrabat yo Daru sallenga banon salle sallo xore geni gelli silamini ndanga a di xutubande beri na bangandi silamini ndanga i alhalani a do fofo ga tengen katta jikkunde ɲa dejo danga a do goymande danga. Yo ar bangandi silamingan xawɲan alhala be a do fofo ga tengen katta jikkunde ɲa gelli o jamane ke danga dejo a do fofo deberiya gelli gollu sirenga o gan xawa dumenda batte moxo be ke do harbisa a ga ɲana jida gilli jamane ke danga a do silamaxu ke danga a do manxanŋu beni be garini jamane ke a do muru soron maxa harbisa i gan xawi do jikku suru denne dome a do fofo ga tengene katta ewa jamane ŋurgiye ɲa. Ken dangiyen falle harbisa o telle gelli parti dantanto yo gelli jamane ke alhalani nga moxo be gelli salle a do ewa manxanŋu be ko jamane ke a ga tengen katta sugandindu. Yo na hasimandi nanti soronga i do dagna liyungume fofo ga tengen katta ken karaya yo hawot nanti yo jamane ke ewa fofo ga tengen katta jida ɲa ma kemme tana. Yo imam ke kunga a gere bangandi sorongan xawɲana jikkunde moxo be a do manxanŋu beni go o jamane ke i gan xawɲana alhalani be yo a gan fatanta. Yo ke do jamane ke ga wurgini a do fofo gen jikkunde ɲa ken kara a do hadamarenmaxu wurginde dejo gambanaxu a do silamaxu a do fofo ga tegen katta a haxu ɲa o sondomu nga soron kat moxo be me a gan fatanta. Yo kunni jikkuniya a gere bangandi silamin su an gan xawa ewa i kappa dumaxa ke do harbisa fofo ga tegen katta birewu ɲa i ga wurgini moxo be. Ken dangiyen falle harbisa o jamane ke i do manxanŋu beni ga tegen me a ga tegen katta sugandindu beni ga jamane ke a ga tegen katta gil alhalani nga yo soronga i do dagna liyungume gil campagne ni nga a do salle nga fofo ga tegen katta manxanŋu alhala ɲa sugandindu beni garno jamane ke ferani beni ga dida batte. Yo na hasimandi nanti jamane lommu i do dagna liyengi me tifiye gilli ken kara a do fofo ga tegen katta gilli i gan xawi xanne kinni duntenŋu beni i ga telni danga xandun kiɲandana gilli taxa xarxarento jamane ndanga a da wurgiye yo jamane lommu ir bangandi fofo ga tegen katta hamminya i hatajintengaya sorongan xawa sikki danga. Ken dangiyen falle harbisawo jamane ke ministre xase be ga ɲi sigi do jamane ke noxon xibare, a ga ni ministre xase i ga xilli Mohamed Wul Rezezem. Yo a xar bangandi kunŋa a ga ni candidat gilli manxanŋu be ni ga rini o jamane ke fofo ga tengeni katta gilli sugandindu ɲa. Yo kesu i do manxanŋu me dangana li ke do na koyi i soro na muri maxa i ga n xaw woteni dang moxo be a do fofo ga do jida ɲa alhala ni ndanga na toxoti, ewa, fuwa ni derungi maxa ma ferani ke do i ga jamane lumu hamminin siron moxo be a do xota be gi kamma i ga bakkiya. Ken dangiyen falle harbisa parti be xa i ga xilli Wiyam, i xa harbisa i di manxanŋu deberi. Yo kun manxanŋu a ga tengeni katta gillo jamane ke do feranŋu ma manxanŋu be ni ga me gilli sugandindu be ni ga rini o jamane ke. Yo fofo a ga tengeni katta gilli ken kara, yo sero be ni ga sikke ken kara, i xa do manxanŋu me ke do na tu fini nga alhala be a do gilli xota be ga jamane ke ro mun kamma. Jofe gilli dingira dantanto jamane ke tori debe nga din kunda be i ga xilli Liksar ko nga ke do na fatan fasu kini, ewa, soro be ni ga di batte a di ni bangandi i ferani ngeni kebe harbisa i gi wuttu ke do xota be ga jamane lo mun kamma i ga n xawi faban moxo be a ga n fatanta. Ken dangiyen falle harbisa parti tana xa ga sikki do gilli dage kane ma fini ŋurginde yo gilli démocratie karanga yo ken kunŋa i xa di i manxanŋun deberi yo kuni tuwanu ɲa i giri manxanŋu deberi a ga tengeni katta gilli ferani be i ga n xawi wuttu a do masala lemmaxu ke do hadamarenme haqe nga sikki moxo be gilli sugandindu be ni ga tengeni o jamane ke a do fofo ga tengeni katta i mun nafa ɲa ken kara, a do i ga n xa ferani be deberini harbisa, i gi xannun kini soro be ni, i gila gollu ku deberini moxo be a ga n fatanta, i ga na xandun xiɲindano ken kara. Ken dangiyen falle harbisa o jamane ke hijano ma hijano i do hije ŋime Makka banŋa yo na simmandi nanti sallen kota, kota xarxarente gille hijundanga soronga silamine haqqen fatama i ga dagana liyunga ke do silama xuger ko moxo be a do fini nga n xaw deber moxo be a ga n fatanta o dina ke ger ko moxo be ke do harbisa a ga n xaw ɲana jida gille sila i danga yo a do billi i botu ki i gi deber moxo be a ga n fatanta yo haya xengaya serenga gilli wa Quran me kamma kundu a su ga sikki do gilli silamaxu gondomo ku timmando ma i gondomo karagande i ga n xawa deber moxo be a ga n fatanta gilli Makka banŋa a do fofo ga tengeni katta gilli silamaxu aywa a wurgiye a do fofo ga tengeni katta jikkunde a do hinne a do gilli yampeye ke kota xore gilli sallen kota a ga ni banun salle a ga ni sallo xore silaminin danga hijanunga harbisa i di gollungume a do fofo ga tengeni katta silamaxu nkaranga. Yo maro mo hakumbe ni geño terinkana ko xibaru ano gedi kita hadanga katto bucu xibaru laxuntexe o na yille katta hadanga xibaru loraqe. Jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdelaziz si bangandi nanti salle ngana dangi mage terende deberi jamane ke noxo dingira dantanto. Ken dangen falle jamane ke misir xore, imam xore, a xa daru salle, banon salle, a di xutubande beri na gango ngara katte silamini i ga n xaw ɲana alhala ba jikku ma gilli na xalle maxu a do fofo ga tengen. Ken dangen falle jamane ke harbi su manxanŋu be ni ga ya a ga tengen katta gilli élection nga soronga i do dagana liyen me a do salle yo a do fofo ga tengen katta gilli ferani. Maro mo hakumbe ni geñi murabitun terinkana ko xibaru ano gedi kita hadanga Allah nde ñingi keda hakun sudango na kota tana sella handa xeno xada haga xibaru ku fayini hana yille katta gil page Facebook be ga baka hadanga écran o ta hadanga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.